Hello guys, welcome back to my channel. Thank you so much for joining me. Thank you for being here. I really appreciate you. As I was scrolling on my socials today, ndibhorekile ndingazazi noba mandenzeni, I bump into this post kaLuyanda Potwana. Sizomazi sonke uMr Potwana from uNyaninyani. Eberecommenda ke uLuyanda kule post yakhe, recommenda le series uba makhe siyobukela le series, inemfundiso kakhulu. Ndajonga ke nakwi-comments, abantu bathetha kakuhle besithuna nabathi iyathembisa, ithi 10 out of 10, iyafundisa, i-very good. Abanye bathi I loved it. Ndathi makhe nam ndiyojonga. Always keen ukubukela anything enemfundiso phakathi. Ndathi mandihambe ndiyoyijonga le series uMr Potwana ayisuggestayo. Le series ke idlala kuNetflix, igama layo kuthiwa ngu-Teach You a Lesson. Iqala ngomfana wesikolo okuthiwa ka ibizwa nguDaisuke. Akafuni ke lo mfana uye esikolweni, isikolo akasithandi. Every morning xa funeka evukile esikolweni, iba yihora nje shem kuye. Uthi xa ithetha uthi ngcono angabikho emhlabeni kunoba aye esikolweni. Into eyenzekayo ke esikolweni kukho abantu abambhulishayo, bayambhulisha aba bantu, kudlalwa ngaye, bayambetha, bayamhlaza, kuthathwe iividiyo baziposte kwi-social media. And yonke ke le nto yenzekayo yenzeka kwi-public space. Akekho umntu ongenelelayo azama unqanda, even neetitshara azizami nje at all uba ngathi ziyanqanda, kuba kaloku aba bantwana benza le bullying abazali babo ba-rich and they are connected, so no one dares azama abamba abantwana abafundise any kind of isifundo. Akho kwamahluko ke wenzekayo kule bullying yenzeka kuDaisuke. Izamile le bullying, yenzekile for ixesha elide, wazama lo mntana ukuyinyamezela, hayi up until shem uDaisuke couldn't take it anymore, wathatha ubomi bakhe. Every morning uDaisuke benana xa ivuka benomthandazo ebewenza, uthi kulo mthandazo, God please let me be sick today, please save me from going to school. Yho, hayibethulana. Ebethandazela nofumana i-accident, ethandazela nje nolala angavuki, athi urhalela ulala for 2 years yonke, athi evuka avuke seyigradyuweyithile. That's how much benani ebephantsi kwexinzeleleko ebephantsi kwalo. Uthe ke songabikho uDaisuke, iibhuli zakhe bezike zeva ubuhlungu, khange ezaa nto azive kwabuhlungu. Instead ziye zablema yena uDaisuke, zathi ebethanda. Sizoyazi ke ibhulisi xa umntu bezimbhulisha ethe wangabikho, zijampela komnye, zikhangela enye ithoyi emazidlalele kuyo, ngoba kaloku i-self esteem yabo ixhomekeke kulaa pavi bayifumanayo. So nazo ezi bhulisi ziye zakhangela omnye umntana ezizawuqhubeka zimbhulisha, khange zithi hayi kuba kwenzeke isehlo esibuhlungu kangaka ziyaritaya. Ziye zakhangela omnye umntana zaqhubeka nebhullying yabo. Nayo leyo yaqhubeka phambi kweetitshara, phambi kwabantwana besikolo, phambi kwabantu nje, kungekho nomnye umntu ofuna ungenelela anqande, up until ugovernment walaa ndawo wenza i-organization. Le organization uthe xa ibiza wathi Education Rights Protection Bureau. Le organization kumsebenzi wayo ibizoprotektha abantwana from i-bullying, izoprotektha neetitshara, because nazo iititshara ziyabhuliswa ngabantwana, ziphinde kwazi ezi titshara ziyabhuliswa nangabazali. Baye bazisa i-inspector ke kwesi sikolo, bathi Nawajin lo inspector. Yho, uzomthanda shem u-inspector wakhona, uyakwazi ukufaka idiscipline ebantwaneni, akathengi buso bamntana. Uba umntana unemiphula uyamgqogqa, umgqogqa ngempama. Imnandi kakhulu le series and nyhani banyanisile, inaso isifundo, iyafundisa. Zona iikhomenti ebeziphantsi kwalaa post kaLuyanda bezisuggesta zinazo zithi le series ingathi ingabukelwa ngabantu abesemagunyeni, abantu abaphezulu, nabo bakhe bayibone le series. Umhlawumbi ngaba khona into engazanywa ezikolweni ukunqanda i-bullying eninzi eyenzekayo. But kwamna ndiphinde ndithi hayi, suka thina abazali asinayo inyani, asinayivumela into enje yenzeke ezikolweni. Singaphinde kwathina siphinde sikhale sithi abantwana bethu baya-abhuyuzwa, babe phofu abantwana besixakile apha kuthi ezindlini. And ke xa uthi uyayiqaphela, umntana akasuka beyibhuli nje esikolweni, eqalela esikolweni, uqala apha ekhayeni apho ahlala khona. Umbone nje ngothetha, umve ngothetha,
umbone naxa edlala nabanye abantwana ubona uba konakele apha. And i-bullying xa uyiqaphela ininzi kakhulu kwi-public school. Kwi-private ayikho ninzi too much because kaloku i-private school banemithetho yabo and then futhi umntana bayamgxotha. Abadlali nje nomntana, bayagxotha athi umntana aboyistima liyabazali nje aphinde agxothwe. Kwi-public school ke i-right yogxotha umntana abanayo because isikolo kuthiwa sesikarhulumente ayisosabo, so abakwazi ugxotha umntana. Bangamhlalisa mhlawumbi i-2 days or 3 days xa enze loo nto, kuthiwa makohlala ekhayeni ezo ntsuku aphinde abuye kwakhe aqalele phantsi kuloo nto leyo ebeyenza. Yona shem imbi into esiyibonayo kwezi zikolo. Uthi ungena eklasini ufika abantwana beme ngeenyawo, abanye bechophe phezu kweedesika, kuyangxolwa kuyaculwa. Utishara phofu ukhona apha utishara ngaphakathi uyatitsha. Xa uthi uyajonga athi utishara mna ndititsha abafuna utitsha, abafuna ufundiswa, abangafuniyo ndiyabayeka. Uyeva nje loo nto benani uba ibuhlungu. Umntana abantu naye udiniwe uzamile. Hayi yona shem i-education system yalapha ekhayeni iyayinida nje i-organisation ezawufaka ingqeqesho ebantwaneni. Abamameli abantwana bethu nje at all, abeva. Uba uyaphikisana nale nto ndiyithethayo uzukhe uye esikolweni esikufutshane kuso uthi ucela uvolontiya nje noba yiveki. Uye public school uthi ucela uba yivolontiya yabo for iveki uzokhe ubone nje into eyenzekayo ezikolweni. And into ebuhlungu ke nge-bullying is that xa ingakhange inqandwe kuse-early, ingakhange kwenziwe into ngayo, umntana uthi xa iphuma esikolweni semdala aphinde aqhubeke no-bullying, akayiyeki. Ufike ngumakhelwane nje obhulishayo kwabanye abomakhelwane. Nalapha kwi-social media uthi usomjonga umntu, ufike umuntu omdala ebhulisha abantwana, ebhulisha abanye abantu kodwa mdala. Kuba kaloku le nto uyiqhelile, wayiqala kwakudala, azange ayifumane into ethi hayi urongo yeka. Akasamazi norayithi, akasamazi norongo, ucinga uba kulungile. I-self esteem nje yakhe nguzero. Hambani uzibukelela bentwana le series teach you a lesson. Uhlale nabantwana bakho phantsi ubafundise urayithi norongo, ngoba kaloku asizu-ekspektha uba umntana makayofundiswa esikolweni. Makhe siqaleni nathi apha ezindlini sibafundise. Imoto yale organization yenziweyo ke apha ithi, a world where adults fear kids, that world is doomed. And ke inyanisile abazali bayaboyika abantwana ngaba baphethe amakhaya. Umntana uthetha abe kanye, umzali athi shwamnce azithulele. Uzawufika phakathi kwabanye abe yinto enjani ke ngoku xa enjalo? Xa engazuhlonipha apha endlini uzawufika ahloniphe oomisi ngoba kutheni? Uzawuhlonipha abanye abantwana nabantu abadibana nabo ngaphandle engakwazi uhlonipha apha endlini. Masiyozibukelela, umntu makazibukelele bentwana le atshintshe ukwenza apha kuye endlini. Okay guys, mandiyibeke apha ke le video yanamhlanje. Bendi-reviewa le series uTeach You a Lesson, ibirekhomendwe nguLuyanda Potwana. Ndathi nam makhe ndiyozibukelela, nani zibukeleleni guys, uzawuchola something apha. Mandiyibeke apha le video. Thank you so much for watching. Do not forget to subscribe if you haven't subscribed yet. Masiyikhulise bentwana le channel ikhule ibhekele phambili. Apha senza i-reviews, trending stories, i-TV shows, i-series, yonke nje into emnandi, yonke into ebukelekayo sithetha ngayo. And do not forget to leave your comments down below. Until next time, ndinithanda nonke, bye bye. Have a good week and nibe ne-weekend emnandi bentwana. Ndinithanda nonke, bye bye for now.